Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asing ibaba, mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot, pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. is Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa BicolNet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. On the Spot is Tony Kiliste sa On the Spot.
Historic Kiliste sa Honda Kiliste sa Honda Spot. Historic Kiliste sa Honda Kiliste sa Honda Spot. Oh, kaya daw mga tugang, gadai ako nasasala. Naka-off pala sa kuyang mic. Kaya pala niya ako, gadiday ko nadadangog sa kuyang boses. Anong nanto niyo? Kaya tawi ako, gadiday ako kinagdalaog na apod kini. Gani ako na kinagdalaog digdiki. Gani na kinagdalaog ako na audio sa sakuyang headset. Ito pala mga tugang, nailing mo na naka-off sa tuyang naka-off sa tuyang mic. Oy, sorry naman. Pero sorry man. Hindi ko alam nila nag-off pa lang ang mic ko. Bay daw ngayon ako sa imo. Sulo ka man sa na dyan. Oy, siyempre mga tugang, Diyos marhay na pagkaaga sa liwat po sa sendo mo. Sa gabos niya itong mga parang tabay, sa gabos po na mga kasurong. Sa imang po kamong parte kang kinabang, kita po, nagsasabay-sabay sa paagi po kang Bicol Net TV. Ay, sabi ko na nga mga tugang, antabayanan poon po sa sunod na simana. Kadakol kamong mga panibagong abangan mga tugang, hindi po sa Bicol Net TV. Mga panibagong pandok, mga bagong programa mga tugang, nasa indong abangan. Kadakol na mga
dugang na mga programa, mga tugang, and sa indong madadalan, hindi po sa BicolNet TV. I-welcome po tabi nindo sindahan. I-welcome man po tabi nindo sindahan. Kung darano po tabi nindo kami pinadapa. Siyempre, iyo man po tabi dapat ang sa indong ipailing ng pagsuporta. Digdi po sa satuyang mga bagong mga makakasabay po digdi sa BicolNet. Ayaw, kadakol po, magiging bako sa nang nagkapira. Bako sa nang nagkapira, kundi mapapanood na po ang satuyang programming po digi sa BicolNet. Ang tabayanan sila po yan sa masunod na simana. Bueno, mga tugang sa gabos po na nagsisilibrar kan sa indang mga kumpleanyo ngunyan na pagkaldaw. Happy birthday sa gabos po na nagsisilibrar kan sa indang mga kumpleanyo. To all the birthday boys and birthday girls. Ay, happy maligayang kaarawan. Day po paglingawan, bago isipon kung sisay ang sendong imbitaran, ano ang pulutan, ano ang ihanda. Day paglingawan na magpasalamat po sa satuyang kagurangan sa pagtatao po ng panibagong buhay. Pagdugang pagsugpon kan satuyang buhay, hindi po sa ibabaw kan kinabahan. Siyempre mga tugang sa mga nagsisilibrar kan sa indang mga kapiestahan, happy fiesta. Oy, speaking ng fiesta, hindi kita nasasala. And panwaan ng malilipot al bahay, ay masilibrar kan Lubid Festival. Sa mga taga-banwaan ng malilipot, nagpapamati na kita ko niyang pasanaman para baad lamang maimbitaran kita kan sa tuyang mga amigo dyan sa banwaan ng malilipot al bahay. Siyempre pa sa mga parantabay niya to dyan sa First, Second, and Third District of Albay, magandang morning! And syempre mga tugang, nagsisilibrar po kasi indang mga anibersaryo ngunyan na pagkaldao, nagsisilibrar po kasi indang mga importanteng selebrasyon. Lukod maging matarayo po and sa induman na sa selebrasyon. Basta solamente niya itong pagirumdom sa lamban sa selebrasyon. Mag-iringat, kanya-kanyang pag-iringat mga tugang dahil man pinagbabawalan mag-ugma, hindi so sakto sa naman. Day po tabi makalingaw. Siyempre pa mga tugang duman sa satuyang mga kababayan, igwa po tabi ng mga gadang, igwa po ng mga kabunduan, siyempre pa ang programang ini. And ang BicolNet TV, padagos po na nagpapaabot man ka sa muyang pagkikidumamay, akan sa muyang pagkikisumaro po sa indong mga kamunduan. Nagkabos po kami mga gandaan condolence. Sining man mga tugang duman sa satuyang mga kababayan, naya po sa Manlaylay na hospital o importanteng nami-mention natin ini mga tugang. Igwa kitang mga kababayan na sa presente yaon po sa Manlaylay na hospital. Yaon po sa banig ng kamatayan, dapat po na ita ini paglingawan. Tawanan ta po ning kumbaga tawanan ta ki mga dapat day po tabi mawaran ki pag-asa. Sabi ko na nga sa ibong po mga tugang kang mga negatibong nangyayari po digdi sa tuyang palibot. Permisan na po tabi isipon. Igwa po tabi iyan ning katapusan. Ano nilita ganina kita si Coco Martin kataputan. Ano mo po na nangyayari po sa satuyang palibot? Siyempre po, sabi ta na nga sa ibong po kang mga negatibong pangyayari po digdi sa satuyang palibot, mag-isip sana po kita ng positibo. Tangani po, kita magdire-diretso. Magdire-diretso mga tugang. Hindi po sa ibabaw kan kinabahan. Ay, 0951-623-0749. Again, it's 098. Ay, 0951-623-0749. Ayan po ang numerong pwede po tabi nindong apudan. Pag yan po, kansindong maraming site, sumbong, agrangay, kritisismo, paghanga, komentaryo, asinibapa. Again, it's 0951-623-0749. Iyan po ang numerong pwede nindong apudan. Ay, sabi ni Ma'am Daisy Nabia,
nagpuputol-putol daan sa tuya. Baka di man sa kuyang personal FB account. Lipat na tami, duman Ma'am Daisy sa page ni Bicolnet. Taminsan talaga, ang live, nailing ko ang mga live talaga sa tuyang personal FB account, igwa talaga ki mga nagkakaigwa ng mga apod ka ini, diferensya. Minsan warang sound, minsan nagpuputol-putol, minsan din nahihiling sunod bubudarin. Kaya pag siring kayan, lipat na tabi, Ma'am Daisy Nabia, tangan hindi ka mabitin, lipat ka duman sa page ni Bicolnet, duman mo ako hilingan, at talagang pwerte, malinaw duman sa tuyang linya. Bako atong tigisa ko yung personal FB account, minsan talaga siring kayan. Well anyway, good morning Ma'am Daisy Nabia, watching from CP. Thank you so much sa mga parantabay niya dyan sa may partikan CP Dalaga Albay. And also kay Sir Ricky Dineros, ang pinaka-pogi, the manager po kang Abenson Pacific Mall. Ay, mabuhay ka tabi Sir Ricky. Ay, siyempre pa, ang nakasilip man kami sa imo Mr. K. Shoutout sa agong ko dyan sa Bagong Bayan. Diyan siya nag-work sa malapit sa iyo. Baka nasisilip mo man siya. Thank you so much, Sir Dick Nabia. Nakaantabay ka pa lang. Maski yaong ka sa duty. Thank you so much. As damang-dama ko ang inyong pagmamahal. At sa inyong pagsuporta. And also si Sir Ricky Coach Erickson, si Tommy Tambay ng 99.5 Love Radio Legazpi. Nakaantapay siya sa tuya. Thank you so much, Sir Tommy Tambay, ang lalaki na ang may malaking T. Sabi ni Sir Ricky Dinero, si Tommy Tambay ang may pinakamalaking T. And also, nakatutok man si Sir Angelo Preo ng Kapipeya Legazpi. Ay, sa Kapipeya Malangatubang, naghahanap sinda. Sa mga naghahanap po ng trabaho, naghahanap po ng mga trabaho sa mga oras na ini, kung kamo po, chef, naghahanap ng trabaho, habo na po magrayo. Ini na po ang sa inyong pagkakataon na makapagtrabaho po. Na makapagtrabaho, liwat. Makipaghilingan sila po kay Sir Angelo Preo dyan po sa Kapipeya Legazpi. Anapon sa si Sir Angelo Preo po kan Kapipeya Legazpi. And also, speaking ng Kapipeya mga tugang, igwasin ng promo at yan ta basahon ta day ko toom, pero igwasin big discount na igwasin sundo sa aga, kung di kita nasasalahan kan sa aga so sa indang promo, 53 pesos discount maya ito tabi Sir Angelo. Ayan pasiling po kamo dyan sa mga mahihilig sa coffee and at the same time naghahanap po kamo kibagayan na ambience para po sa indong sa mga naghahanap bagas o sa mga workaholic, pasiling po kamo dyan, equip po ang sa indang store ki makusog po na wifi and at the same time magayon po ang ambience, nakaka-relax. Pasiling po kamo dyan sa Kapipeya Legazpi. Once again, good morning and also Sir Angelo Preo and also sa gabos po na iyaraon dyan sa Kapipeya Legazpi. And also, this page ni Bicolnet, yaon po nakaantabay si Sir Gilbert OTV, si Sir Gilbert Otivar. Ayan sa mga antabayan po nindong programa sa masunod na simana. Ang programa ni Sir Gilbert Otivar. Yun igwaman siyang programa mga tugang. Kung nahiling nito siya for the meantime, kasabay siya ni Sir Arandar Bicolandia. Pero starting on Monday, magkakaigwaman po siya sa diring programa. Ang tabayanan sa naiyan, 2 down, 1 to 2 in the afternoon. And sa iya man na programa, digdi po sa Bicolnet TV. Sige. Good morning po, Sir Gilbert Otivar. And also, nakatutok man sa Satuya and sa Kuya man na Idol, si Sir Hardin Jomar. Good morning, Idol Tony, watching live in Legazpi City with my co-workers, Mr.
Kerico Toledo. Thank you, Idol Tony. Thank you so much. Ingat-ingat sa natabi, brother. Sa imong trabaho, sa imong pagbibiyahe, oral daw ha. Thank you so much. Keep safe. Thank you so much na maski nakajuruti ning mga paraan tabay ta. Pero may man po nakatutok o nagigibo po ning paagi tangani po na makasikip man po sa satuyang programa. Mabuhay po tabi kamo. Mabuhay po tabi kamo mga paraan tabay ko. Digdi po sa tuyang programa. Oras mga tugang 9:35 in the morning. Alat ka. Tama commercial mo nakita di. Malay pa mga commercial mo nakita. And then mabinta na kita mga tugang para po sa satuyang pag-istorya, para po sa satuyang mga tema, sa satuyang mga update sa mga pangyayari po. Digdi po sa satuyang palibot. Dyan sa na po tabi ka mo. Mabinta na kita makalis po kanil mga nagkakapilang hanap buhay. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol.net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Yes, oras Bilog na Pilipinas, 38 minutos, lagpas po ang 9 in the morning. Historic Kiliste sa On the Spot. Historic Kiliste sa On the Spot. Alright mga tugang, balik. Bintado na po kita sa satuyang programa. Balik na po kita sa satuyang pag-istorya ngayon po na pagkaaga. Sa liwat, hindi po ang programang On the Spot. Siyempre pa, kasabay po tabi nito ang lalaki po na mahilig sa cake. Ang kasunod po, kang may mga tultol lagi mo. Lagad kontraryo, kang may mga salang trabaho. Okay, once again, good morning po sa mga nakatutok sa satuyang personal FB account. Kay Sir Angel of Rayon, si Ma'am Elena Valenzuela, nakatutok pa sa satuyang programa ngayon na pagka-morning. Pero may man nakaantabay si Ma'am Elena. And also si SM Ronnie Berin, kan DWIC Legazpi. And also si Ma'am Daisy Navia. And also si Ma'am Lynn Brusula po dyan sa 1st District of Albay, dyan sa City of Trulam. Permi man iyan nakatutok sa satuya, kaya permitan pigbabati taminsan ba magtampuy ako si Ma'am Lynn. Taminsan pag kita nakaprograma, siguro pag-isip ni Mama, ay na daw mo yan si Tonyo. Pero nahiling ta, permi man siya ginanay naglalag sa satuya ni nagre-review kan sa tuyang programa. Thank you so much Ma'am Lynn Brusula Bueno. And also si Ma'am Beth Cana, all the way from United Arab Emirates. Sa tuya man ng mga sa kapos po na sa tuyang mga kababayan, sa tuyang mga kasurog sa kabilang Ibayo, diyan po sa ibang nasyon, na permi man po nagtututok sa tuyang programa. Sa ron na yan, si Ma'am Beth Cana. And siyempre pa, ang mahiguson man na permi man nagtututok po sa mga programa ni Bicol.net
TV. Thank you so much sa gabos po. And also sa mga silent viewers na sige man po ang surusirik sa satuyang programa. Sabi ta na nga magpamati po tabi ka mo. Ang aming ma-acknowledge na po ang sa inyong presensya. Ang sa inyo po tabi na pagtanaw man digdi po sa satuyang programa. Ang sa satuyang pag-inibay-ibang nyo na pagkamunay. Bueno mga tugang, Sir Hardin Jomar, pa-shoutout naman sa asawa ko na si Catherine Hardin. On duty ngayon sa LCC Mall Legazpi. Thank you so much. Once again kay Sir Brother Hardin Jomar, nakatutok sa satuyang programa. Ito na. Sabi ko na dito pwede paglingawan si Ma'am Lynn Brusula Bueno. Pero may man talaga ining nakantabay. Minsan nalilitda na siya. Minsan niya on siya sa luwas. Minsan nagsasaod siya. Kaya minsan late siyang nakakaantabay sa tuya. Kaya uni na bagao. Uni na po baga si Ma'am Lynn Brusula. Nakatutok na ngunya na pagka-morning. Sabi ni Ma'am Lynn Brusula, good morning po. Ayan na, good morning dyan sa mga parantabay niya to sa City of Turulam and also sa yung mga parantabay dyan sa First District of Albay. And also, congratulations po sa mga nag-graduate, sa all the graduates of 2023. Tatakol kitang mga nahiling na nag-graduate kasuhapon, mga tugang. Welcome to the real world. Welcome po sa dakol na kitang muna na mga bagong graduates, Well, mga tunggang hindi muna kita sa satuyang so update niya to sa Bulkan Mayon. Pala po sa satuyang bantay Bulkan coverage kan hatod sa kan Bicol Net TV. Alat ka, i-play mo na sa satuyang digdata. Aning mas pandiurag, ha? Alright mga tukang, para po sa satuyang Bantay Bulkan special coverage, mayon na update, nakapagrehistro mga tugang ning maabot sa 243 rockfall events, 7 dome collapse, pyroclastic density current events, dangan 2 lava front collapse, pyroclastic density current events, ang Bulkan Mayon basado mga tugang sa Bulletin Institute of Philippine Institute of Volcanology and Seismology or ining PIVOLCS mga tugang sa nakalihis na 24 oras. Pero digdi mga tugang nakapagtala man ning 1,621 na toniladang sulfur dioxide flux na may 500 metrong langkaw, dangan may katamtamang pagsangaw na ibinuga and napadpad mga tugang pasiring sa weste sur, weste dangan, weste norte, westeng direksyon. Mientras tanto mga tugang, maluya ang naitala man ang maluya na pagbulos kan laba puon dyan sa crater kan Mayon na may laba na 2.8 kilometers sa Misi Gali, 1.3 kilometers sa Bunga Gali, asin pag-collapse kan laba sundo 3.3 kilometro, dangan 4 kilometers sa Basud Gali. Kung sain mga tugang padagos man giraray ang pagirumdom kang PIVOLCS sa publiko na bawal ang paglaog sa 6 kilometers permanent danger zone, asin pagpapalayog ning anuman na klase ng aircraft arani sa tuktok kan bulkan. Mantang mantinido mga tugang na naka-alerto, nakataas mga tugang sa alert level 3
ang Bulkan Mayon. So ayan mga tugang, sa tuyang Bantay Bulkan special coverage sa Mayon update as of July 6, 8 a.m. Ngunyan po yan na pagkaldaw ha. Mantinido mga tugang uturunta, mantinido po na nakataas sa alert level 3 po ang Bulkan Mayon. Padagos po na pinagtututukan po ang kamugtakan kan bulkan. And sabi ta na nga ni, padagos man po ang pangapudan kang mga otoridad na nung karanggat na maglaog po sa konsideradong 6 kilometer permanent danger zone, talagang delikado po ang sitwasyon ngunyan kan bulkan. Ma'am Jackie Merabona, nakatutok, good morning idol. Shout out pala dyan sa magurang ko sa Mabini, asin sa mga tugang ko from Jimmy Galicia Merabona ng Tatalon, Quezon City. Thank you so much, sir or ma'am, Ma'am Jackie Merabona, dyan sa may Tatalon, Quezon City. Natatalon Quezon City iyan. Kani pamilyar iyan. Sa kuya, takang mga panahon kani iyan so saro iyan. Aram ko saro iyan sa mga naistaran mi kang panahon. Diyan sa may Tatalon Quezon City. And also good morning man kay sa Sakuyan Tuga. Diyan sa may partikan Quezon City. Nakanta may manda siya permay. Minsan ngiti mo man nga ako pigmapati kaya ngaya. Dahil ko naman lugod nga. Good morning sa kuya dyan na mga panientes. Dyan po sa may Quezon City. Alright mga tugang, sabi talaga in connection bang giraray po kan pagkaburido po kan Bulkan Mayon. Dyan po sa Banwaan kan Santo Domingo. Sigon mga tugang sinakuha niya itong impormasyon. Bastante pa po tabi tabi ang supply. Nothing to worry. Kung ini ang gustong sabihin, ini ang buot sabihin, ipaabot mga tugang kan incident management head na si Mr. Edgar Balidoy na bastante subuot, bastante pa mga tugang sa presente. Ito po na mga ayuda, ito po na mga food packs and non-food packs items na iwawanas mga tugang o ipapanao or para po intended para po sa mga evacuees. Di nating tuwori yung man sa ang gustong sabihin kay ni mga tugang, nating tuwori and supply or ini po na mga sa presente, ini po tabi na mga ayuda para po sa mga evacuees po dyan sa Banwaan kan Santo Domingo Albay. Magayon pagsiring kay ini malay pagsiring kay ini talagang napamanihar ng marhay. Sana naman taigwasinggang magayon sunaging sistema ninda mga tugang sa pagtataon ng ayuda. Although bako sa dyan sa Banwaan kan Santo Domingo, kung kita nasasala, magirumduman ta, kang nakaulay taman po ang alkalde kan Banwaan ng Daraga. Sa luman sinda sa bastante ang supply po mga tugang ng mga relief or ining ipapanao po mga tugang sa evacuees. Kung maihiling ta sa ni Alkalde Awing Baldo, dyan ngaya sa digding ngaya sa samuyang Banwaan, kung may hiling ngayon nindo, and covered court ngaya Kandaraga, paano ba ngaya iyan ki mga relief o mga ayuda na ipapanao ngaya sa satuya ngayang sa mga Daraginyo.
Ngunyan, may sistema man sindang pigsusunod mga tugang. Dahil taman ngayon pwedeng ipanausa na yan, ikipanao, nahihiling taman ngayon na dakol pa, and balikan ta sana, dakol pa ngayon mga tugang, apisar kang igwan ng mga stock or panong pangayan ng stock or panong pangaya kadakol pa ng mga ayudang ipapanao sa mga evacuee diyan sa COVID court. Kadakol pa ngayon ng mga nag-aarabot na mga private individual or mga organization na nagtatao mga tugang ng ayuda. So meaning to say mga tugang, sa ruman ang banwaan ng daraga na nating tumuri pag-abot po mga tugang sa mga pagtataon ng ayuda. Sabi ni Alkalde, Baldo, di man nga pwedeng itaota na yung itaota muna ngayon kan ipinamarakan. Talagang gano'n, no? At pag mga siling talaga, kinahiling tama na masisisay man po makapagtaram na kadakol po kay mga nag-extender mga tugang ng tabang, digdi po sa satuyang mga kababayan, particularmente ini po tabi na mga apektado po kay ning pag-alboroto ni Bulkan Mayong. Kani halos surusimana iba po ning nag-aabot na ayuda. Surusimana mga tugang igwa ning mga VIPs or igwa mga tugang ning mga senador na nagpapasyal po tabi digdi sa satuyang probinsya para po magtaoning ayuda. May cash assistance pangaling na pinagtatao mga tugang. May mga kasusaro si Bato. Si Bato nagpasiring man po digdi sa satuyang probinsya. Naglibot man para po magtaoning ayuda. Cash assistant and also sa mga food packs na ipinagtao po sa mga kababayan niya itong apektado po kan kaya ni pong presenting sitwasyon pag-abolido mga tugang Bulkan Mayong. Very good. Very good mga tugang pag-arog po kini and kamurugtakan sa presente. Pero may naman masasabi mga tugang kung until noon and sa tuyang mga kababayan, itong mga apektado mga tugang kan ini mga yaon po sa evacuation center, dahil naman masasabi, kumbaga, di pa man kita makakapagsabi na magiging bastante iyan for the rest of the apod kayo ni pero sa indang pagtitinir mga tugang sa mga evacuation center. Tatay ito masasabi ko, until when po sinda dyan, hanggang noon din sinda matinir dyan. So, sabi ko na gani, for the meantime, yan po ang sa tuyang na kukuang mga informasyon sa manlain-lain ng mga munisipyo na sa presente mga tugang, bastante po ang sa indang supply para po sa mga pagtataon ng ayuda sa tuyang mga kababayan. Alat ka, ano ini, your battery is running low. Nailing mo na, Antonio, talaga. Nailing mo na, Antonio, dahil mo talaga, anong nangyayari? So nakatutok sa sakuyan, sa page ni Bicol Net, hindi nga daw minto kung malinaw pa man kita dyan. Nailing mo na. Dahil mo kinuha sa charger. Your battery is running low na. Nailing mo na. Dahil balita, 54 minutos naman sana. Sundo matapos kita. Sundo matapos kita mga tugang dahil pa nila. Sana kaya pa man. Kapilang minuto naman sana. Pagbigyan din naman sana. Iyo naman sana. Awad kini. And also, apisang mga tugang dyan sa Banwaan kan Bakakay man sa kuya. At yan sa masunod na daw na sa mga issue ba dyan sa Banwaan ni Bakakay. Tagusto ta, bago kita magtukar mga tugang kang mga apod kini. Bago kita magtukar mga tugang, i-verify ta. I-verify ta. Tapad masana kita. Minsan, nahihiling baga kitang mga post sa Facebook. Tasarok na bagang dyan ang social media
sa nagiging forma kang pagwawaras ning nga impormasyon. Kundi bako man gabos nagluwas diyan mga tugang is legit. Tanganing malinawan kita kan mga pigpapaabot man sa tuya. Nag-aabot nag-receive niya itong mga impormasyon. Kita kaya nakatudan ta ng mga tugang digdi sa laog sa tuyang programa na bago ta tukaron ang salong apod gani issue. Pigpapaabutan mo na yan, pigpapalo up ta muna iyan sa concerned agency. Kung atin man na ahensya ang dapat na magtaonin kasimbagan. Madalion man sa nabaga mag-post, madalion man sa naman ang magtarang ki siring kini. Rampante ngaya ang araw kayong aktibidad dyan ngaya sa Bakakay. Pero mas magayon na matawan ta ning kalinawan po mga tugang sa tuyang mga kababayan. Kung totoo man mga tugang iyan na na-receive niya itong impormasyon, may proper, kumbaga iraranin ta iyan sa proper agency, sa proper office. Tangani mga tugang, mga simbagan, matawanan kita, malinawan kita, at the same time sa tuyang mga kababayan, dyan sa banwaan ng Bakakay, matawan ang takitamang impormasyon. Although mga tugang sabihong tanan nangyari man agad igong nangyaring mga siring kaya na aktibidad, illegal na aktibidad. At the same time, mas magayon na bago tayo yan tutukaro, kwaontas ang lado kan mga opisina niya. Tanganing sinda mismo, ang importante man sa mga tugang sa sarong baneta is ito mga tugang na kasimbagan, kang ahensya, na dapat po na magtauning kasimbagan, magkumpirma o reported ba sa kanila itong mga nakaabot ba ini sa indang mga karaman, ining mga isyong nagluluwasan sa inda. Saka mga tugang, pasensya na ka mo, bigla kitang naputol dumad sa balyo. Nalubat. Pangyari ini. Kaya really para tulos.
Dahil mo ngayon kaya tulos rin ni Panaw, kaya ilingalugod. Ilingalugod so nangyari. Wala naman yung mga tugang, pirang, ano po kini? Pirang, eksakto mga tugang, eksakto, alas 10 po tabi ng pagkaaga. Siyempre, nag-ipo kita ng medyos mga tugang. Kagani po na matapos tani na sa tuyang programa, makanos man kaya na bigla sa nakita nga puputol. Pasensya na kamo, tadig di sa last part, iba na naman ang camera so gamit ha. Digdi sa last part ngayon, tadig ba so gamit mo ngayang camera? Sige, apod kayo na alat ka, na ano kaya kita naman, kaigwa kita kidit na interruption naman, na cut so sa tuyang programa. Anyway, diretso sa nakita. Diretso sa nakita. Ay, itong alat ka. Sige, paparam naman kita mga tugang nyo na pagpapamentras. Digdi po sa satuyang programa. Ngunyan po tabi na pagkaldaw ng Nueves. Petsa 6 po. Petsa 6 po kita sa bulan na Hulyo 2023. Saliwag po sa pag-aral po. Kan Bicol na Friends, kan Bicol Net TV. Siyempre sa pangarap po kan sa mga station manager, Maestro SM Nalantuan. Siyempre sa pangarap po kan sa tuyang mga regular na mga panaantabay. Pero po nagpapaabot ng pagsuporta. Pero may mga po nakaantabay. Maraming thank you. Siyempre po sa gabos ng mga silent viewers, maraming thank you also. And also sa gabos po na nag-like, siyempre po sa nag-share kan sa tuyang programa ko na pagkaaga, maraming thank you. And siyempre mga tugang ako po tabi, and sa indong nakasabay, dahil iba, ang sa indong po tabing amigo, ang kasunod po kang may mga tultol na gibo alagad kontraryo, kang may mga dispalinghadong trabaho. Tony Cristi mga tugang at your service, sa programa On The Spot, God bless and bye. Iringat po kita. Enjoy the rest of your Thursday. Bye-bye. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal. Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. You're my heart, you're my soul. I'll be always forever. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano, word